Repúblika hala'o enkontru kortezia ho membru governu na'in-tolu, inklui reprezentante OIM Timor-Leste, iha Palásiu Prezidensiál Dili. Kinta-feira ne'e, Prezidente José Ramos Horta hala'o enkontru ho Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Ministru Interiór, Ministru Edukasaun, no mós reprezentante OIM iha Timor-Leste. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, hateten, objetivu husi enkontru ho Xefe Estadu ne'e hodi ko'alia kona-ba pasaporte protesaun ba sidadaun sira servisu imigrasaun dokumentasaun. Nune'e mós loke atendimentu servisu pasaporte iha embaixada sira iha estranjeiru, hanesan iha Reinu Unidu, Koreia do Sul, no posibilidade iha Austrália mós, hodi fasilita timoroan sira ne'ebé buka moris iha nasaun hirak ne'e. Tuir Bendito, timoroan barak mak hasoru dezafiu lubuk durante ne'e iha rai-liur, tanba ne'e tenke fó atendimentu ida ke importante, garante ba sira kona-ba pasaporte nian. Ministru Negósius Estranjeirus, Ministru da Justisa no Ministru Interiór, mai mós ho reprezentante xefe da misaun IOM nian, iha ne'e atu iha ajenda ne'ebé ke úniku no espesiál liu, maka kona-ba pasaportes, kona-ba protesaun ba ita-nia sidadaun sira, kona-ba servisus imigrasaun, dokumentasaun, liuliu mós atu bele loke ita-nia atendimentus ba servisus pasaportes iha embaixada sira iha estranjeiru, hanesan iha Reinu Unidu, iha Koreia do Sul, iha posibilidade mós Austrália, atu bele fasilita, Irlanda mós, atu bele fasilita ita-nia traballadores sira. Iha prezidente nia vizita resente ba iha Reinu Unidu, ne'ebé ke iha enkontru ne'ebá ho governu britániku nian, ita-nia embaixadór mós informa katak totál sidadaun timorenses ne'ebé ke servisu iha ne'ebá kuaze 35 mil, ne'ebé ke sira-nia remiténsia mai Timor kuaze 110 milhões de dólares. Portantu, inkluindu ho Austrália, ho Koreia, besik 170 milhões. Tanba ida-ne'e maka governu tenke ser tau atendimentu ida importante, atu bele garante ba sira, iha dezafiu sira ne'ebé ke sira hasoru, liuliu kona-ba pasaportes. Kona-ba wainhira sira-nia pasaporte atu kadukadu ona, atu remata, tenke iha posibilidade atu renova. Tanba ida-ne'e iha ita-nia leet, iha ita-nia prezensa, señora xefe da misaun husi Organizasaun Imigrasaun Mundiál nian iha ne'e, ne'ebé ke tulun hela mós servisus barak i atende em termos de kapasitasaun, asisténsia téknika, atu bele tulun ba servisus refere, atu bele ita ba oin servisu em parseria entre governu ho instituisaun ka ajénsia ida-ne'e, ita atu bele responde kona-ba dezafius ne'ebé ke ita-nia sidadaun sira, ita-nia traballadores sira hasoru iha rai-liur. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.